Comparative and superlative in Indonesian language. Halo, senang berjumpa lagi. Mari belajar bahasa Indonesia. Always repeat after me to improve your pronunciation or pause the page to examine the form of the sentences and to enrich your vocabulary. Bagian ke-21. Kali ini kita akan belajar tentang perbandingan dan keunggulan. Perbandingan. Comparative is when we compare two things. To form comparative sentence, use lebih plus adjective plus daripada. Or use kurang plus adjective plus daripada. Which one to use depends on the adjective. For example, espresso lebih pahit daripada latte. Or you can say, americano lebih manis daripada espresso. Or, espresso kurang manis daripada americano. You can also use dibandingkan dengan. Other than using lebih plus adjective plus daripada, you can also use lebih plus adjective plus dibandingkan dengan. When you use dengan, the sentence becomes perfect. But if you don't use it, your interlocutor will still understand it perfectly and hence the sentence stays correct. The same applies to less than. You can use daripada or dibandingkan dengan interchangeably. Contohnya, mangosteen is sweeter than banana. Manggis adalah lebih manis daripada pisang. Manggis lebih manis daripada pisang. Manggis lebih manis dibandingkan pisang. Manggis lebih manis dibandingkan dengan pisang. Pisang adalah kurang manis daripada manggis. Laut Maluku adalah lebih jernih daripada pantai Jakarta. Pantai Jakarta adalah kurang jernih daripada Laut Maluku. Belitung adalah lebih dekat ke Jakarta daripada Maluku. As discussed in Lesson 14, sentence structure flexibility is inherent in Indonesian language and most languages on the planet. As long as your interlocutor understands, the sentence is correct. Daripada Maluku, Belitung adalah lebih dekat ke Jakarta. Dibandingkan Maluku, Belitung adalah lebih dekat ke Jakarta.
This is Indonesian archipelago. Daripada Pulau Jawa, Pulau Sumatera adalah lebih besar. Pulau Sumatera adalah lebih besar daripada Pulau Jawa. Pulau Sumatera lebih besar daripada Pulau Jawa. Sumatera lebih besar daripada Jawa. Pulau Jawa lebih kecil daripada Pulau Sumatera. Berenang di laut lebih seru daripada naik gunung. Berenang di laut jauh lebih seru daripada naik gunung. Demikian. Now we will learn about keunggulan. When we compare many things. Superlative in Indonesian language, you can use ter, prefix, plus, adjective, plus, di antara. But sometimes you don't need di antara, depending on your sentence. Other than prefix ter, you can use word paling, plus adjective, plus di antara. Or, when you use not an adjective but a phrase, you can only use paling. You cannot use ter. Di antara in Indonesian language means two things, between and among. For example, Kalimantan terletak di antara Sulawesi dan Sumatera. Or, di antara seluruh pulau di Indonesia, Kalimantan adalah yang terbesar. Contohnya, Barito adalah sungai terlebar di antara seluruh sungai di Indonesia. Barito adalah sungai paling lebar di antara seluruh sungai di Indonesia. Notice that you can also change the sentence into Barito adalah sungai terlebar di Indonesia. Or, Barito adalah sungai paling lebar di Indonesia. Candi Borobudur adalah candi Buddha terbesar di dunia. Candi Borobudur adalah candi Buddha paling besar di dunia. Jayawijaya adalah puncak tertinggi di Indonesia. Jayawijaya adalah puncak paling tinggi di Indonesia. It is so high that it is covered by eternal snow despite being located in the tropic. These are two among 420 volcanoes in Indonesia. Merapi and Kelut are competing to be the most active volcano in Indonesia.
Merapi dan Kelut berlomba untuk menjadi gunung paling aktif di Indonesia. Merapi dan Kelut berlomba untuk menjadi gunung teraktif di Indonesia. Lokasi menyelam paling bagus ini harus dirahasiakan selamanya. Lokasi menyelam terbagus ini harus dirahasiakan selamanya. Liburan yang paling saya sukai adalah berenang di Laut Dangkal. Notice, I use two words, saya sukai. It means vacation that I like the most is swimming in shallow sea. But I cannot use ter because it is not an adjective and it comes in two words. Mari kita gunakan keduanya dalam satu kalimat. Sebagian orang berpendapat bahwa Rinjani lebih cantik daripada Bromo, tetapi bagiku Bromo adalah yang tercantik. Demikian. Mudah bukan? For more examples of adjectives, please review lesson 8. Bagaimanakah menurut pendapat Anda? Di antara Rinjani dan Bromo, manakah yang lebih cantik? Sampai jumpa di bagian selanjutnya. Salam.